nyambah boleh lah izin dinantuorin lah buliah de pangudu suko lah dapat de cadiak pandai si kalau dua dahannya rampak rantiannya tariak kasulyo angku dua anggota gak disusun jari nan sapula rami galanggang narang sini nayak juaro narang kajai nampak nandari bangkau sungguh pun anggota gak berdiri bukanlah orang cadiak pandai hanyalah adai de pangudu biriak-biriak tabang kesamak tiba di samak memakan padi dari niniak turun ke mamak dari mamak turun ke kami dari sari ke ngugari orang dudah baalang-alang karam di alam pulau pacu nan ragu amburun diangan sari nan bak barumah di awang-awang musim pabilo kesampainya isu hari kesalasa limbayang kemudian padam elok jauh rancak dakwah kaptu usaku kadipedang barampe duduk di balai balimu makan sajamba barang bui antah sape antah dalimu rasul kagumpu hanyolai sape dalito dirunduakan lalamu kaji tabasabui antah dape antah ku tidur rasul kalumpu hanyolai sase kamala ditanyokan lai baburu kepandai sikit dape rusuh balang kandai pandai batanun narang jati lalatan narang kamang pandai manurak narang gurun Cik saking tajam dibungkuih di dalam pacu. Takalonyo adai kabar diri dari Makkah turun ke Ruhun, dari Ruhun turun ke Hasan sampai ke alam pulau pacu. Jayik bajayik tapi kasui suji basuji matu bantu. Jiko nandui padu usui elok dicari padu asa. Apo takalo sama dahulu sama alun baraban. Balun awa balun lai akhir kalam pulau Allah nanti. Soman. Ya, saya mau kamar. Sampai go lah. Nanti. Okey lah. Okey. Lah. Yang mendahului daripada keinginan nenek mamak yang lain. Ya. Kenapa? Karena juga nenek mamak di Kota Padang karena memang bantuan beliau terhadap apa yang ada itu. Nenek mamak di negara di Kota Tangah juga sudah sampaikan kepada saya. Kami juga akan mengundang beliau dan juga akan memberikan gelar penghormatan untuk beliau. Tapi kecerdasan kurang peninjauan kedahuluan oleh daerah lain. Ya. Itu terima kasih.